والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين amin. Adapun kedua kaki itu, maka peliharakan olehmu daripada berjalan kepada segala yang diharamkan oleh syarak. Ini anggota kita nang ketujuh atau nang terakhir daripada pembicaraan mengenai memelihara anggota badan, anggota zahir, yaitu kedua kaki, batis kita. Adapun kedua kaki itu, maka peliharakan olehmu, dijaga benar batis kita daripada apa? Daripada berjalan kepada segala yang diharamkan oleh syarak. Walaupun kayaknya nang manggawi, nang haram itu bukan batis. Cuma batislah nang membawa ke tempat itu. Ya kayaknya misalnya melihat nang haram. Nah, nang kada boleh dilihat. Ada di satu tempat berjalan ke situ, mata kayaknya itu nang jadi dosa. Jadi kena atau nang kaya mencuntan dah. Itu tangan kena nang menjumputnya. Tetapi kan asal usulnya batis nang membawa ke situ. Nah, kayak itu. Jadi maksudnya aja kita ini kan gawian batis itu berjalan. Gawian batis itu berjalan. Berjalan itu ada nang dituju. Nah, itu sebelum kita berjalan, itu perhatikan dulu nih nang dituju ini cagar nang haram kah, nang didatangi nih. Gawian kena nang digawi di situ atau kada. Nang disariki Allah kah, nang dikatujui Allah kah? Itu maksudnya saban kalian kita hendak menjalankan batis itu diperhatikan dahulu. Nang ditujunin apa cagarnya. Nah, apabila itu haram, jangan dijalankan ke situ. Maka selamatlah kada jadi tagawi nang haram tadi. Kayak itu aja sabujurannya itu. Cuma kan kita banu kada terperhatikan nah. Kada terperhatikan kisah batis nih menyasa kapingin tadi tulak kayak lagi. Anek pulang kada mesti berjalan lah. Artinya tak berpindah dari satu tempat kepada tempat yang lain bisa aja karena mau ulur sapida sama aja tak. Jadi lalu bertinjak kisah aja nih kada berjalan lagi nih sama aja juga hukumnya tak. Atau bersepeda motor sama aja juga tak. Jadi ketika kita berpindah dari satu tempat menuju ke tempat yang lain gitu tuh, itu kata-katanya berjalan lah kayak itu alatnya yang utama batis. Itu mesti kita perhatikan dahulu. Ini nang hendak dituju ini dikatujui ajakah oleh Allah atau sebujurnya Tuhan sarik kah? Nah, amunnya anggaran sarik jangan jadi tulak. Insya Allah tuh salamatan kita. Jadi ini kuncinya tuh di batis ini bilanya batis nang hakun tulak. Nyan aja ada SMS bang nang menyuruh datang. Ada SMS. Belaluan aja tuh bersemangat aja mendatangi. Itu dipikirkan dahulu ini bagus didatangi kada kah? Amunnya kada bagus jangan didatangi. Nah, salamatan kita. SMS kah? Napa kah ngarannya kah? Telepon kah? Makanya kena watashhadu arjuluhum dah. Ini batis ini kena jadi saksinya. Jadi di situ mah isyaratkan bahwa inya kada pelaku, tetapi inya menyaksikan kada pelaku utama kayak itu ta. Cuma nang terai-rait aja bang. Jadi jaka kayak orang mencuntan dah. Itu tangan nang mencuntannya. Cuma batis tahu umpat juga. Jadi dan inya menyaksikan karena tangan nang maambil. Bahkan saksinya kuat benar karena inya ulun seorang nang membawa tangan ke situ. Itu saksi sekaligus tertuduh, makanya saikungan kayaknya nang tabuat ke neraka tuh lawan batis-batisnya. Atau mata tadi, atau muntung, atau telinga, atau kemaluan, atau perut, nang lain-lain nang anam dah. Itu batis dah. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa tashhadu arjuluhum itu artinya menjadi saksi. Tashhadu itu menjadi saksi, menyaksikan. Arjuluhum oleh kaki-kaki mereka itu. Bima kanu yaksibun dengan apapun
yang dikerjakan oleh manusia. Nah, lalu bila nyenang kayak ini adalah pemikiran kita nih, artinya ini ilmu kita renungkan, kita hayati bujur-bujur, lalu kita pakai, kita amalkan, itu hasilnya nang nampak benar kita tuh ampih panjalan. Ini kada tapi panjalan lagi tuh, kada tapi kelihatan lagi, ya ujar kakawanan, kada tapi terlihat lagi peredaran, no, kada tapi beredar lagi. Ada nang baru itu bilang di mana-mana ada aja, saya ada di mana-mana. Ada nang wayi ini tuh kada tapi kelihatan lagi. Kenapa? Karena bila hendak berjalan tuh berpikir dulu. Nah, ini batis nih hendak berjalan nih ada manfaat. Kada kah? Amunnya kada ada manfaatnya bagus badan aja. Kan selamat, mata selamat, muntung selamat, telinga selamat, dan lain-lain dah. Nah, ini banyak sudah, kecuali parlo. Kecuali penting, parlo itu dua, parlo gasan akhirat, parlo gasan dunia nang untuk akhirat. Jadi kalau parlo akhirat tuh tulak ke masjid, parlo gasan beribadat, sembahyang berjamaah misalnya, ke majelis ilmu, itu parlo atau anyar dijalankan batis, itu gasan akhirat ngarannya. Atau gasan dunia juga, tulak ke pahumaan. Iya gawian seorang bang, parlo becare. Kan cuma nih dunia, ngaranya cuma dunia nang untuk akhirat. Artinya apa? Maka becare tadi, ya seorang parlo beribadat, parlo mengaji, parlo ongkos. Ya lo mencari nang halal na. Anta pakai juga batis, jadi dua itu aja tuh batis tuh nang ianya dah. Nang utamanya gasan mencari akhirat tadi, atau gasan mencari dunia nang gasan akhirat. Maksudnya gasan akhirat tuh gasan kenikmatan akhirat. Bukan gasan siksaan akhirat. Jadi kesenangan dunia semata-mata, apalagi nang menyebabkan dada siksaan kena di akhirat, itu nang dijaga, nang jangan. Lalu kayaknya nang kita ingatakan pulang supaya menguatakan kita nah. Artinya menguatakan hati kita nih untuk memakai batis tadi sesuai lawan nang dikehendaki ini nah. Ingatakan bahwa seharusnya, bahwa kayaknya batis kita ini cagarnya berjalan di atas titian siratal mustaqim. Itu penting untuk diingatakan dah. Ini kayaknya batis kita nih cangangi batisnya. Kalau perlu telapak batisnya cangangi keduanya. Ingatakan nah, ini kayaknya cagar berjalan di atas titian siratal mustaqim. Nang saling banyakan tergelincir di situ, kada sedikit orang nang tergelincir. Gugur ke dalam neraka. Dan ini kada mananto lagi nih, jika kita berpandir tuh ikam nih batis saya kada tanto lagi nih, kada tanto selamat lagi wahai batis. Cuma kada usah disambet bang, karena sangat orang gila aman gerunum kata. Ya cuma nih di hati kita nah, supaya kuat hati kita ini untuk bujur-bujur menjaga batis. Karena gara-gara batis berjalan maksiat terjadi, nang mencuntan tadi itu batis berjalan. Nang orang minum-minuman keras tadi menukoi tempatnya, orang berzina, itu kebanyakan tuh batis asal usulnya dah. Transportasi dan akomodasi, seksinya nih, seksi transportasi ini bang Daula, ya. Nang membawa-bawa kasih tau kemarin nih batis. Nah lalu dipadahi batis nih. Ikam nih kayaknya cagar betitik di atas titian siratal mustaqim, nang di situ saling banyakan nang tergelincir. Dan bahkan persentasinya nang tergelincir lawan nang selamat sampai ke saberang itu 1/1000. Di dalam 1000 nang manyubarang tuh saikong selamat 999 guguran. Itu Rasulullah tuh memadahkan. Jadi amun hendak selamat, jaga batis saya hati-hati, jangan tapi panjalan lagi. Nang tujuan utamanya batis ini pulang imbas sudah selamat di situ, nang ianya kayaknya hendak berami-rami, benyaman-nyaman itu, berjalan-jalan di dalam kebun surga. Nina batis ini tujuannya dah, itu tujuan puncaknya kayaknya. Nang beisian kebun surga saling luasan. Jannah bahasa Arabnya atau kebun surga atau sabuting kebun surga itu arduhas samawati wal ardu. Sabuting kebun surga itu luasnya sama lawan 7 lapis langit, 7 lapis bumi diampar.
kada mayu batisnya berjalan-jalan di situ. Jadi jangan tapi dijalanakan di sini kaina aja batisnya kita berjalan-jalan kaina di surga sakahandak. Kada mayu batisnya, kada mayu waktunya, sabuting aja hanyar to jannatin itu sabuting maka di situ jannat. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Nah, namunnya kita memikirkan gitu tuh insyaallah tak kurang panjalan. Tak kurang peredaran. Bagus di rumah aja sudah banyak beribadat bilanya penting hanya keluar tadi baik penting akhirat atau penting dunia untuk akhirat. Nah, lalu rame jadinya hanyar kawa tadi hanyar nang Quran tak baca, hanyar dalail tak baca, hanyar gawian-gawian nang ibadah-ibadah tak gawi amun nang aur jalan aja, baka kawanan aja, hingga kisah kaina-kaina aja tak tunda-tunda aja umur makin betuha, kita ya kelah kubur makin parak, sango belum siap, kiamat parak benar sudah. Desember bang sudah nih tanggal 22 tanggal. Kada bang maksudnya kiamat sugra atau kiamat kubra tadi ulun kada percaya juga itu kada percaya. Walaupun ada kemungkinan tuh ada aja bang karena kada tahu cuma ditatapakan ke Tuhan mudah udah kada denang tahunya layu jalli li waqtiha illahu habis sudah kiamat tuh kada denang tahunya kecuali Allah aja. Jadi bisa aja isoknya bisa aja terjadi terserah Tuhan nah. Ya cuma kita nang iyanya bagi kita tuh bukan kiamat kubra, kiamat sugranya nah. Nang penting mati artinya entah. Nah, lalu di sini tambahan itu kesimpulan pelajarannya itu aja sudah jaga batis. supaya selamat kita waktu betitik di atas titian siratal mustaqim. Lalu kayaknya sampai ke Subarang, masuk ke dalam surga. Nah, imbas sudah di dalam surga itu, ayo sakahandak berjalanan di kebun-kebun surga. Bahkan bukan hanya di kebun surganya, kita kada sarana turun lagi telah kada sarana turun daripada surga daripada rumah kita di surga tuh kada usah turun. Menjalani rumahnya tuh hajagin saling lawasannya kada kayak rumah di dunia. Rumah di surga tuh kamarnya 70.000 kayak itu kayak apa kita hendak menghabiskan kamarnya aja toh mailangi sabuting kamar amun kamarnya sabuting rumah 70.000 nang sakamarnya tuh kadanya kayak kamar di dunia nih bang kamarnya sabuting itu saling kenalan ranjangnya aja tuh bersusun di dalam sebuah kamar tuh 70.000 kayak itu seterusnya masya Allah kata kawan dibayangkan makanya amun hendak diringkasakan aja ujar Nabi mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basyar. Ini nang penting kita perhatikan tentang ini nang dituju. Nah, salah satu kuncinya rahasianya jaga batis. Padahi batis. Ini rakyat kita pang batis nih rakyat kita ada sudah jadi padahkan ngalolah kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Salah satu rakyat kita nang wajib kita jaga kita adalah pemimpin dan kita bertanggung jawab terhadap pimpinan rakyat nang kita pimpin. Nah, salah satunya ada rakyat kita nang bangaran batis wajib kita jaga. Dipadahi, dikontrol, pengawasannya harus terus-menerus ini. Adapun kedua kaki itu maka peliharakan olehmu daripada berjalan kepada segala yang diharamkan oleh syara atau berjalan kepada orang yang zalim atau kepada raja-raja yang zalim. Itu salah satunya orang zalim raja kakadakah jangan hakon baparak kasih itu sebahagian perinciannya aja nih. Jadi itu kalau Imam Ghazali itu penekanan sidin di sini di antara nang haram tadi itu kan luas jadinya tuh cuma di antaranya cuma nang kakak ini limuk tabel hal ngarannya tuh artinya tuh situasi kondisi menuntut untuk lebih
jaka anu di garis bawahi di antara nang haram ini nang penting. Walaupun itu bisa berubah-ubah atau cuma ini tetap aja bagus kita perhatikan dah. Di antaranya mungkin nang banyak manusia di zaman Imam Ghazali dah. Orang salah menggunakan batis. Ada itu di zaman Imam Ghazali di sini Pang. Ya kira-kira banyak lagi. Ulun nggak itu aja Pang mengartiakan biasanya dah. Katujuh benar orang berjalan itu menuju tempat orang zalim. Nyerame Pang bakawan orang zalim nah. Orang zalim itu maksudnya orang nang mencari dunia itu dengan merugiakan orang lain. Di antaranya tuh raja-raja. Jaka zaman wain itu bubuhan koruptor. Itu orang zalim karena nang menyenangkan diri sendiri dengan jalan nang kada benar. Nang penting banyak berduit. Nang penting sugih. Kada tahunnya ampun siapa. Nang aturannya ini gasan membangun negara. Harta kekayaan negara atau gasan membangun negara, tetapi dipakai gasan banyaman-nyaman, gasan memperkaya diri sendiri, memperkaya keluarga, memperkaya kelompok, memperkaya partai seorang. Lalu berhadapan lawan KPK jadinya, jakanya bujur harus kadinya diurusinya KPK Bang. Cumanya kayak itulah, sudah tadi raja nang zalim ya, kelompok orang zalim. Lalu kita nih katujuh benar baparak kasih dah. Karena bilanya kasih itu umpat juga nyamannya. Batis gara-garanya lalu diingatakan oleh Imam Ghazali. Itu nang ulun pandir tuh KPK nang di zaman Imam Ghazali, partai-partai nang di zaman Imam Ghazali. Jangan Imam Ghazali itu diantara nang haram secara global tadi tuh nih perinciannya diantaranya nang di garis bawahi di nang pinam menonjol tuh menyolok tuh ini nah katujuh benar batis berjalan ke tempat orang nang zalim karena merasa di situ nyaman mencari duit tuh belanja baparak kena ada di barinya barangannya di barinya apa kah nya orang nang itunya kada tapi sayang nih duit nya apa maka kada sayang nya merasa mencari kadang alih juga almun nang pakole mambil lupa menabas kadanya nang sajurung-jurung amplok Bang. Inya orang alim aja itulah orang alim. Membuangi sifat bakhil itu ngalih. Orang alim nih, alimnya tasawuf pulang untuk ada nang sekadar alim nahu sarap aja Bang. Ini nang dibulang buriki nang dibacaan tasawuf ngalih bener membuangi bakhil. Sampai-sampai di dalam hadis Nabi itu kenapa ya as-sakhiyu habibullah walau kana jahilan wal alimu aduwullah wa in kana bakhilan atau kama qala sallallahu alaihi wasallam itu mah isyaratakan tuh bahwa orang alim tuh ngalih menjadi pemurah kebanyakan bakhil. Nah lalu kita bayangkan orang alim menjangalih benar jadi pemurah masih banyak benar nang katujuh menerima daripada mengeluarkan bisa menambah mengurang kada bisa mengalih membagi kada bisa matematikanya orang alim apalagi nang kada alim lalu palihat ada benar nang bilanya baparak dapat itu marga kada sayang itu lain pemurah itu karena hartanya haram. Amun nang pakulih halal bujur-bujur dengan karingat sampai pemurah itu ngaleh. Bahasa orang lainnya duit panas. Duit panas bukan ada rasa sayang. Malah nang handakku membagi-bagi. Kenapa? Karena supaya jangan seorang aja nang neraka, supaya yang lain-lain tahu umpatan memakannya juga. Amun nang duit halal itu akan membawa kita kepada amal ibadah. Cagar ke surga. Makanya disuruh cari nang halal itu kulo minapaibat wa amalu salihah sambungannya makanan nang halal itu akan membawa kepada amal saleh itu membawa ke surga. Nah, cuma karena kada paham deh ini paling nyaman sudah duit itu beparak lawan orang zalim orang nang sugih tapi mencari duitnya kada karuan tampoh rame beparak dah. Padahal bahayanya kenal benar. Kini seorang banyak kayak tadi diantaranya nang nyata benar tak umpat tak makan.
nang haram, lalu kullu lahmin masuk di situ tak? Kullu lahmin nabata min haramin pannaru aula bih. Masuknya di situ setiap daging nang tumbuh daripada nang haram, maka nerakalah nang paling sesuai sudah gasan orang itu. Nah, jadi nang bagus tuh kita bercari seorang halal sudah cukup pakan itu aja. Kada usah umpatan nang duit orang nang panas-panas tuh habisakan nasi itu aja kita. Bentas hal seorang kayak itu aja sudah. Bererenai di rumah aja seorang, tapi tulak juga tadi ke toko, tulak ke perumahan, tulak ke kantor sudah. Untung boleh paling-paling kena turun ke masjid, turun ke majelis taklim, ke langgar, kakak itu aja lagi tak. Selamat. Dan batis dijaga. Ini kayaknya aku ada cagar mengalami perjalanan yang panjang. Batiti di atas titian siratal mustaqim. Kemudian surga saling luasan. Itulah kayaknya hendak berjalan-jalan di situ. Jadi nangaran piknikin kada kepingin lagi tuh piknik. Weekend. Ini weekend kalau sudah nih Sabtu nah. Mana-mana kok jalan-jalan tuh. Kayaknya weekendnya kada nang weekend lagi bang. Kekal selama-lamanya 2 hari aja. Weekend tuh kalau di situ kekal liburan terus. Piknik terus. Walahum fiha ma tashtahi anfusuhum. Walahum fiha ma tad'un. Napa nang hendak ada. Napa nang diminta lawan Tuhan siap. Wah, nyaman bener tak? Kada sarana besangu rantang macam-macam lagi pikniknya. Hiburannya lengkap di situ. Rami benar tadi bang dah. Kada kawa dibayangkan. Karena ini kisah sambungan nang tadi. Kenapa maka Imam Ghazali kada memberiakan lah kita membawa batis nih berjalan ke tempat orang zalim atau kepada raja-raja nang zalim. Alasannya nah ujar sidin karena pergi kepada raja-raja yang zalim itu dengan tiada darurat. Jadi boleh bang berarti telah boleh aja tapi syaratnya darurat. Tak paksa bener aja. Yeah. Macam-macam tuh kayaknya nangaran darurat tuh macam-macam bang. Yeah. Ada tugas mamadahe. Ini jaka kesatuan guru nah. Kita karena sudah nih tugas seorang mamadahe. Jakanya kawa para seorang bang. Cuma sudah jaka anak nang fardu kifayah bang asalnya cuma ta'ayyana ngarannya sudah menjadi fardu ain sudah tapak seseorang nang menyandang nang lain kada nang kawa menyandang lagi tapak saya disandang kan. Nah lalu didatangi dipadahi ya. Nah itu misalnya marga tapaksa tak kada hendak mencari amplopnya udah hendak memadahi an mudahan masih tapi ketika dilihat-lihat kada masih juga ampeh ya sudah ampeh cuma sudah sampai itu tugas tuh didatangi sudah. Jadi kalau sangkan orang mendatangi tadi hendak mencari macam-macam kada nih tugas. Tapaksa bener aja juga. Karena fazakir bang. Ada tugas nih innama anta muzakkir. Cuma ketika sudah dilihat kada bermanfaat lagi. Nya asalnya kan kayak itu fazakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sekalinya kada beriman orangnya. Jakanya beriman tadi bermanfaat. Jadi lalu berpindah pulang ke nang sabuteng fazakir en nafaati zikra. Selama masih bermanfaat tarusakan. Ketika kada bermanfaat lagi ampe. Jangan didatangi lagi. Bangalih-alih mamadahi muntung seorang bener bebueh di asinya kada juga. Ampe seorang kada berdosa lagi. Nah, kayak itu ada aturan tata caranya tuh di Quran dah. Jadi tahu diri dahulu seorang muzakir nih diberi Allah sudah ngaran. Fazakir innama anta muzakir. Nah, perintah atau fazakir tadi di ngarani Allah pulang innama ada tul hasri. Itu kisah Rasulullah bang dah. Kayaknya lawan ulama-ulama nang pewaris Rasulullah tuh kayak itu dah. Ala sabilil warasah ngarannya tuh kada bang nang aslinya Rasulullah. Nah, lalu dipadahkan pulang bahwa tadi peringatan itu bermanfaat.
Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Asal orangnya bujur beriman bermanfaat. Tapi ketika kita melihat kada bermanfaat, bukan Quran yang salah, oh berarti ini kada bujur beriman. Ampeh bermanfaat sudah. Lalu kita berpindah ke ayat nang sabuteng. Fadzakir in nafa'ati dzikra. In nafa'ati dzikra itu beta selama kayak itu aja lah kita. Walaupun asalnya jika. Arti in itu jika, syarat. Jika bermanfaat. In nafa'ati dzikra. Jadi kita ketika melihat manfaatnya ada lagi, ampeh. Jadi kada boleh tadi datang kepada raja-raja nang zalim kecuali darurat. Contoh darurat nang lain. Kita dizalim orang. Kada kawa menghilangkan kezaliman itu kecuali mendatangi atasannya. Walau atasannya ini zalim juga. Bukan nang zalim-zalim aja nah. Jadi datang kepada orang nang zalim terpaksa untuk menghilangkan kezaliman nang ada di diri kita. Misalnya ya kalau lah siapa nang menzalim, bawahannya nang zalim tadinya bukan zalim, cuma bila datang ke situ awak ini menagur nang enak. Nya ada aja jalannya dah. Itu contoh nang lain misalnya macam-macam lagi tuh. Contoh itu boleh kayak itu tah. Cuma tadi bukan untuk mendapatkan daripada nang kekayaannya, mendapatkan jahnya, kayak itu kada itu tah. Ada boleh bila itu. Dengan tiada darurat yang sangat atau dengan tiada hajat yang memberi maslahat pada akhirat atau kepada agama. Jadi bagus saja Pak ngamun jadi cagar ada kebaikan gesan agama terdeta. Nya kadang-kadang lah dipadahkan Nabi juga. Innallaha la yu'ayyidu. Nabi ini memadahkan innallaha la yu'ayyidu hadzal dina birrajulil fajir. Sungguh Allah Ta'ala menguatkan agama Islam itu bukan hanya dengan orang baik-baik, tetapi kadang-kadang dikuatkan dengan birrajulil fajir, dengan orang-orang nang jahat. Jadi orang-orang jahat itu kadang-kadang ada manfaatnya gasan dunia, gasan agama, ada manfaatnya gasan agama. Jadi maju agama melewatinya walaupun inya itu menjadi tumbal bener aja. Allah memajukan agamanya dengan jalan orang jahat tadi. Maju agama walaupun inya kada dapat kebaikan daripada agama, inya tetap aja jadi balaman neraka. Kenapa? Inya tadi mungkin memajukan agama tujuannya bukan karena Allah, karena dunia, supaya dapat dukungan suara misalnya. Maju agama kita. Jadi inya itu model kayak sumbu lampu tak tarang orang lain walau nya terbakar akhirnya. Kasihan bang itu memandang itu cuma tiwas orangnya. Jadi maju agama dibantunya macam-macam langgar, dibantunya masjid, pahadangan aja bang, pahadangan. Itu arti innallaha la yu'ayyidu hadzal dina birrajulil fajir. Jadi amunnya Tuhan kada memberi pahala, menyiksa, itu kada salah Tuhan, ikam Tuhan kada karena Allah. Ikam kada karena Allah, ikam karena jabatan, ikam karena kedudukan, ria ngarannya. Maka ibadat itu bila ria, itu dosa nang didapat bukan pahala, jadi duitnya roge, terus siksaan bertambah, agama maju dari satu sisi lain. Nang asalnya langgar kada bagi pas angin wah ini alhamdulillah. Ada jalan lagi misalnya panitia nah, terpaksa. Kasihan orang taraweh tahumapan. Terpaksa air mendatangi. Diberinya kipas angin. Masya Allah. Anak kakak ini kata-kata Imam Ghazali itu dasar kita liatakan gitu tuh lah. Sambil berdiam aja bang, muntong kok liatakan. Iyalah kayak ini sekalinya lah.
Macam-macam istilah sponsornya apa semboyan-semboyannya nih agama-agama padahal diulahnya alat bener ya agama tadi tujuannya dunia kasihan ngejahil tadi Bang jahil ada orang nang alim tuh menggunakan dunia gasan agama menggunakan dunia gasan akhirat adanya tuh nang kisah-kisahan akhirat supaya dapat dunianya jadi pina nang kaya religius benar mendengar pandirnya yang tetapi inilah tadi nang innallaha 3 kali ulun membaca hadisnya nah la yu'ayyidu hadzal dina birrajulil fajir yang tiada memberi dengan tiada darurat yang sangat atau dengan tiada hajat yang memberi maslahat pada akhirat atau kepada agama amunnya kada ada tujuan nang kaya itu maka ya itu jadi maksiat lagi haram berjalan baparaknya tadi tuh mengawaninya tadi tuh kada karena darurat kada karena hajat nang membawa kepada maslahat itu haram jadinya ujar Imam Ghazali paraya kita berjalan ka seta sakadar hendak baparak-parak bener aja bakal kawanan bener aja atau kada ada tujuan nang baiknya seperti kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala falmasyu ila salatini awwalamati min ghairi daruratin wa irhaqi maksiatin kabiratun fa innahu tawadu'un lahum wa ikramun lahum an zulmihim wa qad amara Allah ta'ala bil i'radi anhum bi qawlihi ta'ala wa la tarkanu ila alladzina zalamu fatamassakumun naru al-ayata wa in kana dzalika li sababi talabi malihim fahuwa sa'yun ilal harami wa qad qala sallallahu alaihi wasallam man tawadda'a li ghaniyin salihin dhahaba sulusadinihi hadza fi ghaniyin salihin fama dhannuka bil ghani zalimi artinya maka berjalan kepada sultan yang zalim cuman kita lah kada boleh bersambat si A si B kada boleh itu bagian daripada jahat sangka jadi kita kalau sudah si A si B kita lebih baik-baik sangka aja apalagi seorang kada tapi patuh juga sudah kita baik sangka aja lawan manusia secara umum kita masuk kepada sultan-sultan Sultan Brunei baik sangka aja kita melihat kan kada biasa juga seorang ini bukan Sultan Brunei masuk ya kada tantu juga sudah kada biasa bertamuan juga Sultan siapa lagi Sultan Brunei aja Bang nang tahu dah Hasanul Bolkiah ya kalah baik sangka aja sudah kita kecuali melihat dengan kepala cuma tetap tadi bagus saja kita menghindar atau kada usah berakrab-akrab ya itu nah kada salah apalagi seorang tapi anak baparak kada dibukainya lawang juga Sultan Oman itu raja kesultanan ya nyelon biasa kasih transit tapa malam ngaran Sultan Oman itu talapian Sultan Gabus bin Gabus asal lucu ulun pamulan mendengar Sultan Gabus bin Gabus jolun kada dengaran lain aja jolun kayak gitu bang waktu betakon itu siapa jolun ngaran sultannya di sini Sultan Gabus bin Gabus ya jadi jolun kada dengaran lain maka nang anak Gabus nang abah Gabus ngaran ya kada tahu masih aja lagi bahari ulun biasa waktu umrah itu transit di Muscat ngarannya Muscat itu ibu kota Oman sekalinya mahadang isok hanyar berangkat jadi di malam makan orang di hotel jadi betakonnya siapa jalan sini Kesultanan Oman sultannya Sultan Gabus bin Gabus kalau Imam Ghazali kan ulun tahu Muhammad bin Muhammad itu karena orang cinta benar lawan Rasulullah jadi seorang di ngarani Muhammad anak ngarani Muhammad cucu pangaran Muhammad itu ada aja tuh cuma ulun kada mangarjong Gabustin apa kata aja jadi ulun ada dengaran lain aja lah
Artinya maka berjalan kepada sultan yang zalim dengan tiada darurat, yakni dengan tiada hajat yang maslahat pada syara, dan tiada hajat yang sangat picik. Nah, yang sangat picik itu ya nang darurat kada tah, nang kata kawa kada lagi tah. Yaitu jadi maksiat. Nah, kayak itu tadi, jadi berjalan-jalan bukan karena nang darurat atau hajat sangat picik ini, nah itu setiap langkah tuh dosa aja, setiap langkah tuh dosa. Balain lawan ke tempat ibadah itu setiap langkah itu menjadi pahala. Bahkan bisa dipadahkan setiap langkah itu mendapatkan kebaikan, menghapuskan kejahatan, meninggikan derajat. Makanya makin jauh tuh makin banyak pahalanya. Jatulak kayak itu. Di situ dulu keuntungannya tuh. Ini maaf bang lah, nang di rumah-rumah nih, nang mendengar melewati radio aja kalah pian lawan nang tulak ke sini. Pahalanya nyebejelan buban. Aku aja berjalan-jalan juga sambil di palatar sambil kepingkutan radio. Nah, FM. Aja nang penting dapat ilmunya dahulu tah, ya kalau lah dapat ilmu nang bermanfaat itu nang penting tuh. Aja anak di rumah kah, anak di palatar kah, ya anak di dalam masjid kah, terserah aja. Nang jelas tadi apabila nyegesan kebaikan itu jadi pahala, bila ingin nang kejahatan jadi dosa. Itu jadi maksiat tadi. Karena yang demikian itu, nah di sini pulang di antara penjelasannya karena apa? Maka berjalan ke tempat orang zalim tadi itu jadi dosa. Apabila kada karena darurat, karena yang demikian itu merendahkan diri bagi mereka itu. Jadi kadang-kadang ada wayahnya merendahkan diri itu kada boleh. Nah di antaranya merendahkan diri kepada orang zalim itu kada boleh. Jadi bukan kita merasa takabur lebih hebat daripada itu kada. Tetapi kita harus menghormati nang ada di awak kita, yaitu ilmu dan amal. Jadi bukan akunya nang harat kada. Cuma di awakku ini ada ilmu, ada amal, ada iman. Ini jangan direndahkan lawan orang zalim. Jadi belain pada sombong, belain juga pada sombong. Itu ngarnya menghormati awak, menghormati isi awak kita. Itu amun dipadahkan takabur juga, itu takabur nang bujur. Cuma takabur dalam istilah benar aja bang. Makanya ada man takabbaru bi apa? Alladzina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqq. Nah, itu. Jadi artinya pahamannya amunnya takaburnya bujur kada apa-apa. Nah apa nang takabur nang bujur tadi ta hormati awak ta. Amun di awak orang sudah ada ilmu, jangan merendahkan lawan orang nang jahil nang cuma ada pangkat bener aja. Kada boleh ulama apa merendahkan diri lawan pejabat. Karena ilmu itu lebih tinggi daripada pangkat jabatan. Ulama kada boleh merendahkan diri lawan orang sugih. Karena ilmu itu lebih larang daripada harta. Itu makalahan Pak. Jadi itu bukan aku sombong, kada aku menghormati. Aku diberi Allah ilmu, ikam diberi harta. Kada boleh aku merendahkan diri lawan ikam, maaf. Bukan sombong, tetapi aku menghormati pemberian Allah. Karena malah aku disariki Allah ketika aku merendahkan ilmuku itu lawan harta ikam. Jadi harap maklum aja. Ikam nang datang makalahan mengaji. Amun aku minta duit dari harapan. Nyikam matahari kok terima aja. Kayak itu makalahan tuh orang alim. Baik lawan nang beilmu tadi apa baik nang beisian harta atau nang beisian jabatan, kayak itu makalahan bukan karena sombong kada. Orang alim itu harus berakhlak dengan akhlak Allah. Iya mah hadang ya, bilanya datang dari imam nya kadang ada. Innallaha la ghaniyun 'anil alamin. Cuma nya kada tahu kan nang sugih nya merasa artinya ikam hendak datang mun parlu datangi aku. Ini merasa kayak ghaniyun 'anil alamin. Berarti orang harta bener ya. Atau nang wesian pangkat tadi aku kada parlo naik kamarnya ikam nang parlo berurusan datangnya sana inya kada paham dikiranya
jabatan tadi masuk ke dalam laganiun anil alamin. Ya Allah Ta'ala itu ilmu nang ianya, alam semesta miliknya. Makanya Nabi Sulaiman itu ditawari pilih ilmu ya atau harta atau jadi raja. Jabatan dah. Lalu Sidin memilih ilmu. Nah, lalu dengan ilmu itu kisahnya lalu diberi Allah harta dan kerajaan itu tadi. Jadi itu tak tambahan bener aja nang ianya ilmu. Jadi kada boleh tadi nih orang yang sudah ada ilmu merendahkan diri kepada orang yang kada berilmu. Amunnya orang alim tadi sugihnya, tapi kita merendahkan karena ilmunya, jangan karena kasugihannya. Orang alim besian jabatan, kita merendahkan diri karena alimnya, bukan karena jabatannya. Kayak itu aja makalah nang dibolehan. Jadi tinggal cara memandangnya aja lah kita. Jika kayak orang datang kepada Nabi Sulaiman tadi tuh masing-masing tuh ada nang karena hartanya, ada nang karena Sidin jadi raja, ada nang karena Sidin nabi. Nah nang bujur tuh nang karena Sidin nabi itu. Nya kebetulan tak kumpul, cuma wah ini kan ngalih mencari. Orang alim sugih ngalih mencari, orang berpangkat alim ngalih mencari. Ini tak bagi sudah nah. Ada nang alim tapi nang alih bener hendak sugih. Ini nang sugi ini kena pindah kada kauber mengaji. Ini buktinya kan ada lihat di majelis-majelis talim, nang banyak di majelis talim ini nang sudah tumbang tumbalik kada bepak oleh juga baik mengaji aja. Ayo sudah nasib cuma untung kan sebenarnya untung tuh hafal mengaji tah. Untung duduk aja tuh satu umat di majelis talim tuh sudah lebih daripada beribadat 70 tahun dalam riwayat, dalam satu riwayat macam-macam riwayatnya tuh. Ada nang beribadat seharian sama laman tau nang paling sedikit tah. Ada nang riwayat sama lawan beribadat setahun, pokoknya untung bener tah. Apalagi pulang kita nih kaliatannya. Jadi mengaji lawan ulun biar mengaji kita nih sama jadi lawan Imam Ghazali. Nang melajari Imam Ghazali bang ya Allah, walau nang dibacanya karangan siapa? Abdul Samad Palembang. Ini Sidin mentarjemahkan bener ya. Imam Ghazali itu wali kutub. Sambil mengantuk aja pian saling kenalan pahalanya. Julu suka baina yaday waliyin lillah kahal bisyatin aw kasaji baydatin khairun min anta budallah hatta tangqati'a irban irba. Ada gagampangan. Karena yang demikian itu tadi kita hapon datang tadi padahal ada keperluan itu merendahkan diri bagi mereka itu dan memuliakan akan dia. Jadi artinya seakan-akan memadahkan bahwa harta lebih mulia daripada ilmu, pangkat lebih mulia daripada ilmu. Di situ jadi berdosa. Mulai masuk kubur aja tah, mulai pemulaan kayaknya berataan lah. Bila masuk kubur tah, itu nang pertama kita hadapi mungkar nakir ya kelak. Nah sekarang pertanyaannya sederhana aja nah, nang tak pakai ilmu kah, harta kah, pangkat kah? Mesti ilmu, karena di situ pertanyaan. Nang kawa menjawab tuh be ilmu, amun sugih bener aja kata kawa menjawab nggak ada ilmu. Apalagi hartanya kan ada dibawa ke dalam kubur juga. Jadi seapa aja kasugihan lo kada pakai. Dan seandainya boleh dibawa disogok ya atau kada akon juga. Aku maaf aja nih jangan kau menjawab ikam isi akan aja aku mau upah. Jangan kayak formulir pertanyaan dah. Isi iya kan nanti itu jawabannya A B tasarai kamu aja aku udah tahu. Nah ini duitnya nah. Tampilingnya mungkar nakir bener ya. Jabatan bang pulang. Biar dibawa tuh baju seragam nang bintang 5 dibawa tuh dibawa diungkai nak ikam kadu sebetakon nih lihat ya baju kok ini bintangnya 5 6 dihambetakannya kamu bener ya. Nah jadi man rabbuka wa man nabiyuka wa madinuka dan seterusnya itu ilmu makalah mulai di situ sudah ketahuan. Jadi model kada mulia orang berilmu tuh itu karena keadaan zaman nang jahil nih bener ya.
kada mengerti harga ilmu. Di sisi Allah, nang dipandang Allah di muka bumi itu orang nang beilmu. Dan kada mesti harus bisa ceramah, bisa mengajar, nang bila mengaji nih dapat ilmu itu mulia ngarannya sudah. Walau kada di al-alim al-alamah kada ada penggelar kayak itu ta. Bila nya katuju duduk di majelis ilmu dapat walau kada bisa bepandir. Ini bepandirnya bisa salah, bisa bujur juga. Artinya bisa jadi tinggi benar derajatnya di sisi Allah, bisa pandahuluan masuk neraka bisa juga. Jadi bukan masalah jadi tuan guru bisa bacaan bejana tuh kada, maksudnya ilmu tah. Nang pisudur nah. Jadi tadi nangka itu merendahkan diri bagi mereka itu dan memuliakan akan dia. Dan sungguhnya telah disuruh Allah Subhanahu wa taala dengan berpaling daripada mereka itu. Nanti tambahannya pulang kita kada ma'asi lawan Allah. Allah menyuruh kita supaya jangan berparak, supaya jangan menghadapi orang itu berjauh daripada orang zalim. Ayatnya ada aja napa ujar qauluhu ta'ala dia wala tarakanu ilal ladzina zalamu. Itu ayatnya tah wala tarkanu tah itu larangan an-nahyu ngarannya al-asyu fin nahyi lit tahrim. Itu usul fikihnya tah. Bahkan dipadahkan pulang amunnya kada masih fatamassakumun nar. Amun ikam kada masih kayaknya ikam dimakan api neraka. Jadi lawan ancaman-ancamannya kada nang sakadar dilarang bener aja tah dipadahkan bila kada masih dilarang Allah nah fatamassakumun nar. Dan muliakan akan dia. Dan sungguhnya telah disuruh Allah SWT dengan berpaling daripada mereka itu. Dan lagi yang demikian itu membanyakkan bagi kaum mereka itu. Artinya kan membanyaki bubuhannya. Kita benar menambahi saikong pulang, bertambah bubuhannya ketika kita berparak. Namun kita berjauh, kita kada tak hitung. Cuma karena jahil, bangga jadi bubuhannya, jadi bubuhan kakawanannya. Nya ada kelompoknya tak. Nah, nang kadang-kadang bila nyalain pada kelompok kan kada kawa umpatan tuh lain masing-masing bang al arwah junudun mujannada sudah nah. Jadi kita ini termasuk nang kakawanannya ta. Nah, kita itu kayaknya di padang mahsyar tuh dikumpulkan lawan kakawanan kita itu. Jadi kita harus kembali lihat aku ini bubuhan siapa. Man aktsara sawada qaumin fahuwa minhum. Barang siapa membanyaki kelompok satu kaum, maka dia itu termasuk dari kaum itu. Mulai di dunia kelihatan, di akhirat kayaknya kenyataan. Nah, jadi jangan bangga kita jadi kelompok bubuhan itu, walau duitnya man mulia, disegani orang, ditakutani orang, karena di situ tak kumpul bang. Premannya tak kumpul di situ, nang sisingot gena-gena tak kumpul di situ, artinya duitnya tak kumpul di situ, wibawa tak kumpul di situ, asaharat para sata, pokoknya dunia atau moderna, nah kayaknya aja nah ngerancak benar tuh data, nya enteng, duit di tangan kita, kekuasaan di tangan kita, preman di tangan kita. Penguasa-penguasa sudah dikacak saja kakak itu. Bangnya tak bangga seorang masuk di situ. Ingat akan hadis Nabi man aktsara sawada qaumin fahuwa minhum. Dilihat ini di akhirat kira-kira bubuhannya ini tak masuk nang surga paningginya. Atau kalau pina ampah jalan ke neraka kah? Bila seorang berbuat di situ kalau pina tak buat. Nah kakak itu makalahan dah. Ya kada boleh bang jahat sangka lawan siapa-siapa toh ini ilmu bener aja nah. Untuk kita magasan dipakai masing-masing aja nah. Dan lagi yang demikian itu membanyakkan bagi kaum mereka itu dan menolong bagi mereka itu atas zalim mereka itu. Dan jika ada perjalanannya yang demikian itu sabab pulang jadi hanya umpat asal dikawani orang aja tah ya tuh sudah membanyaki kelompoknya. Apalagi di balik itu pulang ada kapingin juga supaya dapat daripada nang haram tadi sepali-pale. Makin bertambah lagi. Ini walau kada diberi orangnya asal aku aja asal di bawah aja nah asal dikawannya. Kada sarana. Inya tadi asa bangga tadi tah.
Jaga kayak bedom, ayo biar aku gentong terus ada bapak asal dibawa. Nyada nangka itu teh asa himong bener sudah. Diberi orang baju saragamnya bener aja tuh asa himong bener sudah. Dan jika ada perjalanan yang demikian itu sebab menuntut akan harta mereka itu, harta nang haram tadi maka yaitu berjalan kepada mengusahai yang haram. Berarti sama ya, lawan orang mencari nang haram kada babida, lawan maling tulak ke rumah sasarannya, perampok tulak ke rumah korbannya. Dan sungguhnya telah bersabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa merendah akan dirinya bagi orang kaya yang soleh, Masya Allah, orang kaya tapi soleh, lalu kita merendahkan diri bukan karena kesalehannya, tetapi karena kekayaannya. Ya itu tak salah. Niscaya hilang 2/3 agamanya. Hilang 2/3 agamanya. 2/3 agamanya tuh ya 2/3. Agama atau dibagi 3, 1/3 aja lah kita tinggal, 2 hilang dah. Itu mendatangi orang kaya nang soleh untuk mendapatkan kekayaannya. Kayak itu aja bang, cuma ini ulun seorang bang lah ulun memaham kayak itu telah memperhatikan hadis tuh lalu berpikir sedikit aja bang, ini modal kada banyak juga nah. Ulun memperhatikan ada di situ tauhid lah agama nah, ada tauhid, ada fikih, ada tasawuf. Jadi ulun memperhatikan secara tauhid memang luput. Kita tuh aturannya mengharapkan raja gitu kan lawan Allah bukan lawan makhluk. Kada perlu kita merendahkan diri lawan makhluk untuk mendapatkan rezeki karena sudah dijamin oleh Allah. Biasa-biasa aja lah. Amunnya sudah ada rezekiku kada betaha. Kada betaha tak lain. Amun kada ada rezekiku biar aku merendah-rendah mengemis-ngemis lawan makhluk tetap kada diberi orang. Jadi kada perlu kita merendah-rendah tah. Tulungi bener namun ulun mengkadepian tulungi kana mati. Jaka kaya pian berdagang tuh kada usah mengemis-ngemis lawan pembeli tah. Imbah buka toko duduk aja tunggu ya amunnya ada rezeki kena ada aja orang kada usah ayo nalakasin tulungin atuh karyakan aku mulai besukan kada donong manukare kada usah merendahkan diri tah. Amun pian bisian tauhid 1/3 sudah tak. Secara tasawuf itu juga belang tah. Ilmu itu lebih tinggi daripada harta. Jangan sampai ilmu itu berendah-rendah. Jadi kada cocok adab tasawuf. Lawan fikih bang, kada tak salah bang lawan fikih selama itu halal. Ini orang saleh, duitnya halal. Kada apa-apa bang, minta kah? Asal jangan mencuntan aja. Jadi lalu ini pahaman sekali lagi pahaman ulun, nang tak tinggal fikihnya aja, tauhidnya hilang, tasawufnya hilang. Hilang 2/3 agamanya. Jadi itu nang kawa dikakanakan tuh fikihnya aja lagi. Kada haram juga ya kada pang sudah berarti fikih aja mana tauhidnya tahu mana tasawufnya hilang. Boleh jadi wallahu a'lam bisawab. Cuma bacaannya gitu aja pang Nabi tah. Ujar Nabi tah deh. Napa hadisnya man tawaddu'a li ghaniyin shalihin zahaba sulusah dinihi. Barang siapa merendahkan dirinya bagi orang kaya yang saleh, niscaya hilang 2/3 agamanya. Lalu komentar Imam Ghazali ini sebagai penutup, inilah pada orang yang kaya yang soleh. Maka apalagi engkau sangka dengan orang kaya yang zalim. Fikihnya hilang berarti tahunnya duitnya haram, lalu kita datangi juga supaya dapat duit nang haram dah. Habis fikihnya sudah. Bilanya habis fikih, tauhidnya sudah terdahulu hilang, tasawufnya terdahulu hilang, tak tinggal fikih, lalu fikih hilang pulang, hilang seluruh agama. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.